it is useful for classi classifying individuals according to their levels have the Khwae gii difference, individual difference mi am tsingsia classify ngi to waeba, classify to waeba, hai bi dhienes person, abrace person and dhal person, hybrids ngi bhai khwae na mi tsingsia classify to waeba. Masi ya khwae na kamaay togdo mi tsingsia he yaam he na bright waeba, then abrace waeba, ikhra sonba group haina, khwae na khaytogdo siya kamaay na khanga dha gi hai matam dhanga tsagi after the test of the intelligence. Test toh matung da mi, mitung ki ma gi lai dhiba ma gi abilities to waa khwae na khanga bhanga gwa it enable us to predict the future possibilities of a child and thereby direct his mental growth have the ngasagi tung do or kada ba angang ching angang bright or ba angang ching or kradal or ba leko mayam ching ching magi tung do or kada ba do khani predict or ga magi my le bi ba have the magi intelligence mental growth la ka do do man ta ka do ber lam bena na madu gi lam ben te ko na chem bi bi yai ba then number 3 da. ইট ইছ স' ইউজফু ফৰ ইটো গাইডেছ এজ ৱেল এজ দ ভোকেচনেল গাইডেঞ্চ হব আই কুছে খংব machima hujiki anga ngi lai ri ba according to his iq ko iq ji ki matung ina man man chat ke <inaudible> da trait to ikna ma da gai to bi ba ai ba ha bi di khara intelligence se khara wang ba kang bu tuna thang sam higher studies town ba ta re then khara name ba ha bi dal person ko da ko na yam pha ningi ni ha di na su dal person tu da ko na yam technical lu line das alham ba ji ki shu ya re khara dal ai bina mai ma gi chan na ba vocational lom das alham আফটৰ ক্লাছফাইং দ আই কুছ অফ দ ইন ইণ্ডবিজুটো পৰফৰমেণ্ট আই কুদু খং মানে চতকদ ট্ৰেড মানে সুনচে গাইড ত'বছে হেল্পফুলে সেই দন ডিমেৰিটি ক' ডিমেৰি মেৰিত নব পইণ্ট হে পইণ্ট নবৰ ৱান দিয়াৰ এই স্বৰ্টেষ্ট অফ সেদাইজ স্কেল অফ ইণ্টেজে টেষ্ট

reliable and valid habiti sagi intelligence testi olma matung da ko interpret tor ko doini interpret tor ka and da hoji ki x on x y z c na cinema na mani man man hani akoni determine tor ko doini ba da ko ni ko gi only missing e psychologist to gi magi mot khena ba maram na madai da khena khena ba magi result lak pa ya अकुन इन्टेजेस टेस्ट त खुमसे टेस्ट तौरी खे हेत एक्युरेटे रिलायबलहरूदेब किन भेरीसन कसैमाउेब दे नम्बर थ्रीद इन्टेजेन्स टेस्ट लेबल सम स्टुडेन्स एस सुप्रेयर एन्ड द अदस एस इन्फ्रेयर इट क्रिएट्स मेनी प्लाब्लस इन् द फ्युचर लाइफ हामी इन्टेजेन्स टेस्ट अन

ꯑꯈꯣꯏ ᱦꯣꯟᱱᱟᱹᱱᱤᱝ ᱵᱟᱥᱮ ᱫᱩᱢᱤ ᱣᱟᱫᱼᱣᱟᱞᱟ ᱯᱟᱦᱟᱭ ᱵᱟᱥᱮ ᱟᱹᱪᱩᱢ ᱵᱟᱥᱤᱝ ᱪᱤᱱᱟᱹᱢᱤ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢᱥ ᱢᱮ ᱟᱢᱟ ᱠᱨᱤᱭᱮᱴ ᱛᱚᱭ ᱵᱟᱯᱛᱟ ᱫᱟ ᱥᱟᱜᱤ ᱰᱤᱴᱟᱨᱢᱤᱱ ᱛᱚᱨᱵᱟ ᱢᱟᱫᱮ ᱟᱯᱛᱟ ᱢᱟ ᱠᱟᱪᱮ ᱠᱷᱟᱱᱜᱟ ᱵᱟ ᱢᱟ ᱛᱩᱧ ᱪᱮᱥᱤ ᱛᱮᱱ ᱢᱟ ᱠᱚᱭ ᱟᱝᱟᱝ ᱛᱤᱧ ᱪᱤᱛᱟ ᱢᱟᱥᱤᱜᱤ ᱠᱟᱱ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢᱥ ᱤᱧ ᱥᱮᱭᱟᱥᱤ ᱢᱟᱥᱤᱝ ᱥᱩᱭᱟᱢ ᱠᱨᱤᱭᱮᱴ ᱛᱚᱭ ᱫᱮ ᱢᱟ ᱛᱷᱟᱝ Mm, uh, um, intelligence test. Intelligence test si karamayna karamkaan da hoogi ki habi dhukhoi mamang klaas ta khaange habi di binet and assignment na ihan haana to uh, 1905 ta putoki ba adu gumba intelligence test to koi na pass test ni haana khaang reko. Adu matang matang oi na test me yaamamu lai riba. Adu test to kari kari no habi dhukhoi ki yeng si. Ihan haan badda nga saagi binet and assignment skill test. Masi ju masi na no one of the nga saagi first oi ki ba Adu niko maa ma, su, su hai riba binet and assignment scale the, the first mental measurement or intelligence test developed by binet collaboration with simon in individual individual verbal scale in 1909 is known as the binet simon scale test হ'ব ইহান ময়বেজে তেছ অনাই মেণ্টেল মিজৰমেণ্ট তৌক বিনেদ সাইমল স্কেল ইণ্টেজে টেষ্টে আজি ইণ্টেজেছ টেষ্ট আছে ইহান কনা হানে হব আ ক'ম নৌৰি জুনিয়ৰ সেইছন হব আগ হ এপ্লাই তৌৰ কি পেৰিষ্ট বিনেদ চাইকোলোজ আছে মে ফ্ৰেণ্ড ইহান পেৰিছক স্কুল হা কণ্ডক তৌব টেষ্টমনেব নেক্সট নম্বৰ টুদান স্টনফাৰ্ড বিনেদ টেষ্ট कमली मैं पुनम खान टेस्ट मलमें नहीं केस् कमायन तौगे हमारा बीनेट एंड सैमन की टेस्ट से टेस्ट इहान कंडक् तौब हो रे अगति कई वर्ल्ड वाइड लोन कम लो सन्दोंख्रेबा मैं लोन एक्सेपरक लोन यान मध्यगी माइ मा कंट्री माइा की कंट्री लोन अब बीनेट एंड सैमन स्कें एप्लाइब दें अफ्टर समर लेरक अमेरिका के स्टैफर्ड यूनीटी नाइनटी নাইনটিন ক' নাইটিন এল আম তৰমল তৰম আহৰি বিনেত এণ্ড দাইমল তেছছে মানে ৰিভাইছ তৌক ৰিভাইছ তৌকু কেইগৈ কব সাইমল স্কেলভাই ইন নাইনটিন বাই এল আম তৰম অফ স্টেনফৰ্ড ইউনিৱৰচিটি ইজ পোপু নোন এজ দফৰ্ড বিনেত টেষ্ট কৌেব हमें नसागी बीनेट एंड बीनेट नुटो स्कल्द मा रि रिफ्रेंस लौरगाभैस तौर से अमेरिका सिज्नबा अमेरिका सिज्न की स्टेंफर्द यूनीटी दिजन की तेस्टना कई कौगे हमद स्टेंफर्ट बीनेट इंटेलीजेंस टेस्ट है नेक्स्ट नंबर नर थ्री नबर त्रीद वेस्लर वेल्यू इंटेलीजेंस टेस्ट

সাইকোলোজ বেল্যু হেৰি মই আনি ক'লাবৰছি পলপ তৌমাৰ কাণ্ড মই মিকস মিকস টেষ্ট পাঠ মিক্সটুট কেইকেইক্সনো হবই তৌৰিবট টেষ্টে বৰবেল এণ্ড দ পৰফৰমেণ্ট ত'কে হব ইনচ অফ ইল ইলবে টেষ্ট মেক ফৰ বৰবেল এণ্ড দীমেং ফাইফ দ পৰফৰমেণ্ট হবমাথৈ নিব স্কেল তাৰমাথৈ চবে সব টেষ্টে সেই তাৰুম ভাৰল মঙা আম পাৰফোমেণ্ট টেষ্ট তৌ আহ টেষ্ট আছে কামাই তৌৰ হব আফটৰ ক্ৰীটিছাইজ অ'ন লুকিং বেবিছ দেন টু বিট দ নিড অফ দ নি ফৰ এদলটাই

ahansingi yakolakpa du gumba tes aduna kai ke we have matam da westler belview intelligence test haina ka matang da koi ki some major theorist theorist me amle got theories of intelligence intelligence ki theorist me ama ma khak lai kare koi ki psychology power power ba psychologists educationists me am sing sina putok pa theorist me amle ko me am sing ki manung da kara, um, मोनार्किटरी थियो हो मोनार्किटरी थियो हैस कदागेन्ध दिस ठियो वास पुरोपाउन्ड बाई डोटर जोसन हामी डोटर जोसनसम्बु थियो मल्यु देट इन्टेजेन्स कन्सिस अफ वन् युनिटरी फेकटी ओर एटी हाब्दि वन् युनिटरी फेकल ओर युनिटी हाबि इन्टेजे मानखङ फेकीङ् मान त मन का तौरी से कहींनोद इट बीलीफ इंटेलीजेंस इसलिंग एंड कमांडिंग मेंटल मेंटल पावर है अखोगी मेंटल पावर अयोबना खनबी मेंटल पावर से खतम मोईगी इंटेलीजेंस इंटेलीजेंस की थिरीद मेन मेसन तौरना मोनार्किक और यूनीटरी थिरी है दें नंबर टू कीक एनारकी और मल्टीफेर थिरी सेना मल्टीफेर थीओोरीना कना कमायन तबन होगी थ्राइक्स এণ্ড থৰখিন মই পৰপোজ তো আছ থিঅৰি ঈ অফ মেনি এবিলিটিছ হুইচ আনডিপেণ্ডেণ্ট ওৱান আনাদৰ হব ময়বনে মেনি এবিলিটিছ মানে মই ইণ্ট দিপেণ্ডেণ্ট ৱান আনাডাৰ হৈ ই ৰিগাৰ্ড দ হ্যিউমেন ইণ্টিজেঞ্চ এছ ৰিপ্ৰজেণ্টিং দ ল'ষ্ট ইট মেণ্টেল এবিলিটিছ হব মলটিফেক থিঅৰিছ নে আই मयब की अंटलीजेंसद मेनी इनेट मेटे एविटिस मैं यहाँ नाते मैम मैं से मरी लेनाक मरी लेने से पुथोब अब थीयोरी अखन कई कौगे एनार्किक और मल्टीफेक्टर थिरी है नेक्ट नबर थ्री ओलगर थिरी सभी थिओरी से नबर टूगीफेम मानदेनीको हमें इन दिस तियोरी ऑफ इंटेलीजेंस कंसिस्ट out of one to ce shi har yi out of one ama ka gini hali a haka out of one but a number of great power like judgment memory and imagination har da yi bagi akwai intelijensa ya ci da amma ka tana ta ba madulgi wang ba da gi mental power mai ammuli gi judgment harshe ko judgment na de kwai na a gi judgment na wuya ba a fattaghi reason. <laughs> खनबगम बगी पावर लेबा देन मेमोरी निंगसिंग ब सक्ति को देन इमेजिनेशन इन भाम छारीबा इन तौगे खनबा मयाम म लई खरेबा सि मयाम सि कोइना इंटेलिजेंस की पार्ट ओइना लवे दुन म सि सिनो कि मनु जन गे हम थ्योरी आइने कवे देन next ko gi yam na popularly known as uh, theory am khang ni ka in have matam da two factor theory or electric theory hanes ko two factor theory is uh, ikana na Propounded the two factors theory of intelligence in 1904. 1904 the Spearman's theory He holds that analysis of intelligence activity.

which is always the same habidi miyoi ba ma da yau ba adum general g factor sa na khoina mi ya ma da yaw ri ba ma gi da wangam ba gi ma gi chap man na g factor general factor mkhak lai ri ba. general factors na wang bo di ki dog ge bo mi du gi ma gi high quality ji si am lai ko aduna general factors na mi du da dum chap man na ga dum lai ga da ma gi ge general factor am khak lai ri ba si na kai ge ma da wangam ba gi capacity gi am khak lai ri ba du ga ko we have the g factor ha na ko next ta uh, sa gi s factor do s factors na mu ka rai ko ge ham एक्ेटर्स स् फर द स्पेसफिक्लिदि एस एस है स्पेसफिकै नि हिच यस वेराट फ्रोम टु टाढी लिचुवेसनदेखि मीयबदहरू स्पेसफिक स्पेसफिक्वे फेक्टर अब एस फेटर हैन कैको अनिस पुन्स टु जेटरस एन्ड द एस फेटरस अनि पुन्न टु फेटर्स तियो अफ स्मेन्स आइन कि The theories yamna popularly yamna khoyi me yamna accept tho but then me the yamna well known obradung bacterium makak ni ko then next uh, types of intelligence khoyi okay, intelligence ju uh, according to different uh, psychologists me yam sings na ke do give different types of different me am like ko ma ma gi ma different types of intelligence like. but, अखैना लख्वत अखैना खरण नयना रिसना मयाम्ना खरा कमनली एक्सेप्ट रबा खार कमनली या र बपोट छिन दु अदोय नयनासि अदुना अखैना इंटेली टाइप्स अफ इंटेलिजेंस इज द खै थॉन्डाइक्स एंड द गेरेट कम खै निन मखैनी क्लासिफाइड द रंबा इंटेलिजेंस तो खैना देअर आर थ्री टाइप्स अफ इंटेलिजेंस सी सी तीन नयनासि three types of intelligence and the karikarinohibamdamda ko gi mechanical or concrete intelligence synaka wi then number two then abstract intelligence synaka wi then number three then social intelligence synaka wi do the number one gi asagi mechanical or concrete intelligence have didi kada bu kai according to get it ko get it na hairami ba ma gi ফোন মাই আইডিয়ে সেসুমে ক' হব মেকানিকেল কংকিট ইণ্টেজেছ আদি কাইগে হেৰি ত'ৰে কংকিট ইণ্টেজেছ ৰিফ টু এ টাইপ অফ ইণ্টেজে হুইচ ইছ ফাউণ্ড হ ইজু ডিট ৱিথ অৱজে অৰ্ মেচিন এণ্ড ইনষ্ট্ৰুমেণ্ট হব মানে আকৌ ময়ব আছে মই এবিলটিছ লৈ খেনেই ক' এবিটিছ লৈ খেনে আন খৰ ক্ৰিটি হয়ুত মা হেব মেচিন চজ্নাব দে অবজেটি অঁ পোট পোটেই অঁ ইমান সলফু হেৰি ক' সলফু হৈ যাব মছাতি ক্ৰেতিবিটি ম গ্ৰুপাম फॉर एग्जांपल एग्जांपल एक्जापल से, फॉर एग्जांपल गुड इंजीनियर है इंजनीयर दें मेका दें आरटी आर से अगुब खो की स्कीलफुलबरस मैं लेव एटी चेब सिंध कारी कौगे हम से मेका और कंक्रीट थ्योरी कंक्रीट इंटेलीजेंस है कौए अगुब खत्स हेबगी इंटेलीजेंसलो दें नंबर टूद এবট্ৰাক ইণ্টেজে এপষ্ট্ৰাক কাই এ্ৰ নচাই আইডিয় লৈ এপষ্ট্ৰাক ইট ৰিফ টু দাইপ অফ ইণ্টেজে হুইচ ইজ দ এবিলিটি টু ডি টি আইডিয়া চম্বল ৱৰ্ড নম্বৰ এচেট্ৰব আইডিয়া গুম্বা দিয়াম আইডিয়া গুম্বা লক্সান বাইাম নাঙ্গামবা আদে গিদান রিয়ালিস্টিক হইবা হবনি গো দেন দু গুম্বা মিসিং দো হাবদি মাগি সোর্সিং দো গাইড লাগি দিনি হাবিন দা দেশ মখাইনা নলেজ মে আম মখাইনা কই লাইক পারগা অর নলেজ মে আম লক্সান লকান দা মাগি আইম আইডিয়া সি আম ওয়াংবা মি কামবো মলাইব সাইদি কো খেনাই কোnga সাইদি না আম ক্রিয়েটিভিটি হইবা

yam ejas to gungam ba mi group uh, habide du of intelligence chi en ba khara shodum la yeba sing de khoina example har se uh, the, uh, leaders uh, then politician দন সোচয়েলকেল ৰিফৰমাৰ এচেট্ৰা আগব্ৰু অফ এবিলিটিছ ল'ব গ্ৰুপ সংন কেই কৈ সোচেল ইণ্টেজেছ আহি ক'বনে ইণ্জেছ পাৰাচে স্বাই ভাব লৈছে আৰু নেষ্ট পাৰ্চনেলটি ক' আই ইউনিট নম্বৰ চিক্স ইউৰিব লাষ্ট পইণ্ট পাৰ্চনেলিছে নেক্স ক্লাটা ডিছকচ ত